Inka wasi tuqita jan aski wakichäwinaka utjatapatxa Chuquisaca markankirinakaxa janiw munapkiti aruskipäwinaka kunkanchayaña Yacimientos Petrolíferos Fiscales Bolivianos uksankirinakampi, amtapxarakiwa kata nayraqataru kamachintakarjama phuqhäwinakampi chikanchasiña. Jutiri maranxa Qullasuyu markasax janiw chikanchaskaniti Dakar jach'a t'ijtäwi tuqina, ukhamarjama uñanchäwinakax phuqhanchasiwayi p'iqinchäwi tuqitpacha sasinwa uñanchäwinakaxa utjaraki. Jueves uruxa médicos qullirinakaxa amtapxarakiwa paro sayantäwinakampi chikanchasiña, ukhamakipanxa Ministerio de Salud uksankirinakaxa amtapxarakiwa kamachintakarjama phuqhäwinaka kunkanchayaña. Potosí markanxa Majaula taypinxa jan walt'äwinakawa uñanchasiwayi, akhama jan aski wakichäwinaka utjatapatxa suxta markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki. Altupata markanxa Federación de Juntas Vecinales uksankirinakaxa mayipxarakiw mä pita basura t'una q'añunakaxa industrialización ayukampi phuqhanchasiñapa, ukhamata aski irnaqäwinakampi markasana makipañataki. Gobierno Municipal El Alto uksankirinakaxa luqtawayapxarakiwa equipamientos yänaka centros de salud uksankirinakaru, ukhamaraki hospitales qullun utanakaru. Gobierno Municipal Caquiaviri markanxa utt'ayasiwayarakiwa Juegos Estudiantiles Plurinacionales, ukhamata askirjama yatiqäwi taypitpacha anatäwinakaru ch'amanchañataki. Palestina anqaxa markanxa duelo nacional ukhampiwa chikanchasipxaraki kimsa urunaka jan walt'äwinaka utjatapata, ukhamaraki ch'axwäwinaka uñanchayasitapata.